Ti si mene zbog ovog zvao. Ovo na meni prodaš. Dobra, pravo, jel de? Jesi normalan, ti ovo dobro. Draga, draga, moja draga, ti si meni pravo, draga. Imaš bijele zube ko ptica, imaš pogled moga strica. A džeba ptica ima zube. Ma znam, Jalmase, da ptica nema zube, ali to ti je pjesnička alegorija, razumiješ? Alegorija ti u glavi. Čekaj, Almas, ali nisi pogledao drugu strofu gdje piše da ima oči. Garave ko plavo more, e. Bolje, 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 b